Malä kɛ nhiam kä naath liɛŋ kɛ läri kɛ thuŋ nɛn ti naath kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruacdan banɛ liŋ, ŋot kɛn kɔn ɣöö rɛydɛ, banɛ rɔ̱dan la̱r yɛt ɛn ɣöö mi ɛ ji̱ ram mi jadid kiɛ ji̱ ram mi pay ji̱ kɛn channel ɛmɛ, deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ naath tin kɔn tin kɛn channel ɛmɛ kɛn kɛn jek. Kä ji̱n bä, mi deri gɔaa bä deri jɛ nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca t-shirt ni kiɛ bieyni kɛnɛ kuak SPLM-IO ca kɛ kɛp ɛ kuäär rɛy wec ka yot, ram mi te kä buɔ̱n SPLM party. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat, ɛ jɛn dan banɛ kulɛ liŋ, banɛ jɛ liŋ kɛ liw duɔɔpdan ɛn cɛ rɔ la̱t kɛ jɛ. Kɛ ŋu mi kap kɛ kuak SPLM-IO kɛ jɛ, ni mɔ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca SPLM-IO bieynikiɛn ca kɛ kɛp ɛ dec ni South Sudan People Defense Force, ɛ jɛn dan ɛn bi kɔn cu liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi läri bi kɛn kulɛ mal a cup gua̱n thi̱n kɔn wä kɛ thi̱n. Ban cu rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca t-shirt ni kiɛ bieyni bunä SPLM-IO ca kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛnɛ kuak kɔ̱kiɛn ɛ kum SPLM ɛn te kɛ buɔ̱m rɛy wec ka yot county. Rɛy wec kä Jɔŋley kɛ kɔr jukä mi pay wä, ca jɛ lat inɔ. Michael Bol, Michael Bol gua̱a̱th ɛmɛ, ram kɛl, jɛ ramdan in te lat ɛmɔ te tet kädɛ kɛ SPLM-IO. Jɛn tëëkɛ ruac mi cɛ lat, jɛn ram la SPLM-IO Secretary General rɛy wec kä Jɔŋley State. Mi nyuuth ɣöö tëëkɛ luaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö jɛn jɛ ramdan la lät ŋuani kɛ kui̱ SPLM-IO. Cɛ lat ɣöö ci Ayod County Commissioner, ram mi cɔal kɛ James Cuɔl. James Cuɔl jɛ ramdan ɛn la Ayod County Commissioner kiɛ jɛn kuäärdan ɛn kɛp Ayod. Ɛn James Cuɔl, ca lat ɣöö jɛ ramdan ɛn ci kuak SPLM-IO cɛ kɛ kɛp rɛy wec ɛn wi̱ni kä Ayod County. Jɛn raan bunä kɛ SPLM party ɛn te piny Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛ naath ti kɛn kɛ buɔ̱n. Jɛn te piny Salva Kiir Mayardit ɛn James Cuɔl, jɛ ramdan ɛn kɛp kuak ɛ tɔ rɛy wec ɛn wi̱ni. Jɛn cɛ bieyni SPLM-IO cɛ kɛ kɛp, kä duɔ̱ɔ̱pdan kɛpɛ kɛ, ŋotdɛ banɛ jɛ liŋ. Cɛ lat ɣöö kɛpɛ kɛ, kɛpɛ bieyni tɔ̱tɔ̱, kɛ ɣöö tëëkɛ mi ca gɔ̱a̱r jɔɔdiɛn. Kɛn bieyni SPLM-IO ti, kɛpɛ kɛ kɛ ɣöö ci kɛn bi cop kä naath tin te piny Doctor Riek Machar Teny, kiɛ naath tin kɔn tin bi rɔ̱diɛn cuŋ, kiɛ naath tin kɔn bi kuany kɛ ruɔ̱n 2024. Gua̱a̱th in wa kueny gui̱i̱ni wa jɛ la̱t thi̱n. Pen kuak ɣöö bikɛ wä gua̱a̱thdan dee kɛ wä thi̱n, ca jɛ lat inɔ. Mi nyuuth ni ɣöö cɛ ŋuɔ̱t tin ca yian piny ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni kiɛ kɛ kui̱ malä min bee, mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018. Ɛn ɣöö thilɛ ram mi bi jɔɔc kä buɔ̱n dɔ̱diɛn mi tëë mi lät kɛnɛ ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan derɛ campaign derɛ jɛ la̱t. Ciɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö derɛ wä interfere kiɛ derɛ wä jɔɔc ɛn gua̱th mi ciɛ pen kä mi naan dee kɛnɛ la̱t. Ca jɛ lat ɣöö jɛn cɛ mal ɛmɔ cɛ jɛ yar kiɛ cɛ nyuɔth ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ. Ca jɛ nyuɔth ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duer ɛmɛ naan cɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ la̱t kɛ jɛ. Ca lat ni ɣöö ci James Cuɔl cɛ t-shirt ni kiɛ caps, tent kɛnɛ plastic sheet, cɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛn kuak ti cɛ kɛ kɛp. T-shirt ni kɔn ti la t-shirt ni SPLM-IO kɛp ni kiɛ kuɔmɛ ni, tent cɛ kɛ tin kɔn ni yath kɛ piny ci kɛ, cɛ kɛ duel kiɛ bilɛ. Duundɛ kɔn la nyiŋ bieyni tin kɔn ti la na kula nyuur thärikiɛn, kɛ ɣöö bi naath ci cäŋ kɛ bi lɛ näk kɛnɛ plastic sheet tin kɔn la naath ɛ gɔ̱a̱r kɛ piny kɛ jɛ. Kiɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn tin kuak ti kɔ̱kiɛn ti lät SPLM-IO nyinkiɛn kɛ cɛ kɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Ca lat ɣöö kuak ɛ tɔ̱ ka tet kä South Sudan People Defense Force ɛn täämɛ rɛy wec kä Ayod County. Ci Bol, cɛ jɛ lar Bol dan la raan secretary duŋ SPLM-IO rɛy wec kä Ayod kiɛ kä Jɔŋley, cɛ lat inɔnɔ. Ci dec ni South Sudan People Defense Force rɛy wec kä Ayod, ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn mi la duŋ SPLM-IO ci kɛn go̱r ɛn ɣöö ba jɛ naŋ rɛy wec kä Ayod kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ɛn nɛmɛ Dɔ̱ŋ kuɔl ben kɛ kɔr kä mi cɛ tekɛ ŋuani kiɛ rik ti ci tuɔɔk rɛy wi̱c in wi̱ni mi kɛ ɣöö kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw nyieeny kɛn buɔ̱n ɛmɛ nyirɛ buɔ̱n ɛmɛ kä buɔ̱n ɛmɛ bä nyirɛ buɔ̱n ɛmɛ ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan in lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Mi ca guic ɣöö ci cuɔ̱ŋ bä ɛn ɣöö dee ram ɛmɛ kiɛ James Cɔl ɛn la raan a youth commissioner kiɛ kuäär ɛn ɣöö derɛ kuak ti la kuak SPLM-IO derɛ kä käp. Duŋni ɣöö banɛ jɛ jek ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kɛp ɛ kuak ɛ jɛ. Tëëk mi cɛ lat piny gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl bä. Kä kɛ kui̱ a youth commissioner, ram dan ɛn la kuäär, wut ɛn cɔal kɛ James Cɔl. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö mɛn kɛp ɛ kuak SPLM-IO kɛ jɛ, ɣöö mɛn ca gɔ̱a̱r jɔɔk luɔ̱ɔ̱nikiɛn. Tëëk mi ca gɔ̱a̱r jɔɔk luɔ̱ɔ̱nikiɛn ɛn ɛmɔ cɛ guic ɣöö ɛn lɛr ɛmɔ kiɛ message ɛmɔ kiɛ information ca gɔ̱a̱r jɔɔk luɔ̱ɔ̱n ɛmɔ ëë mi jiäk. Cɛ lat ɣöö ca kɛ gɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nyuɔ̱ɔ̱n ni ɣöö ɛn SPLM-IO jɛ la party mɔ kiɛ jɛ la party kɛl kä ruaadɛ rɛy wec ka yot. Cɛ lat ɣöö ɛn a yot ciɛ duŋ party kɛ kɛl, ciɛ duŋ SPLM-IO kä ruaadɛ. Ɛn mɛn ca gɔ̱a̱r jɔɔk luudä SPLM-IO cä jɛ lo̱k, cɛ jɛ lar ɛn James Cɔl. Ɛ jɛn ni mi kɛp, min kɛp ɛ kuakä jɛ, ɛ jɛn kui̱n ɛmɔkä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi cɛ lat, cɛ lat ni ɛ jɛn kui̱ min ca gɔ̱a̱r jɔɔk luɔ̱ɔ̱ni, ɛ jɛn kap ɛ kuak SPLM-IO kɛ jɛ mɔni, kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn dan la riɛk. Ci James Cɔl jɛ lat ni ɣöö bɛ kuak tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ thöp kiɛ bɛ kɛ ka̱m kumɛ SPLM-IO, ɛn ni mi cikɛ mɛn ci kɛn ɛ gɔ̱a̱r jɔɔk luudä ci kɛn ɛ kɔn woc. Bɛ kulɛ ka̱m kuak tɔ̱tɔ̱. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat, ɛ jɛn ni cɛ go̱r ɔ bɛ kɛ thöp lɔrä baaŋ, bɛ tin kɔn tin ca gɔ̱a̱r, kiɛ tin ca gɔ̱a̱r jɔɔk luudä, kɛ ku ɛn luɔt mi gɔ̱a̱r ɛ ti mi la gɔ̱a̱r kɛ jɔɔk cɛ kɛ moto, kiɛ any things mi dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ jakä jaak bikɛ kuany kiɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɔ kiɛ kɛ party nɔmɔ. Cɛ lat ɛn nɔmɔ cä jɛ lo̱k ɛn mɛn ca gɔ̱a̱r thi̱n ɛn jɔɔk luudä nɔmɔ. Ɛmɛn ca lat ɛ kumɛ SPLM kiɛ South Sudan People Defense Force la dee ni kɛn. Ca lat ɛ nɔmɔ ɛ yɛr malä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca kui̱ŋ piny ni wal ca lat ɛ thilɛ buɔ̱n. Mi bi buɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn pen mɛn lätdɛ. Kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni kiɛ kɛ kui̱ kueny kua̱r min ba la̱t kɛ 2024. Ɛn ɛ buɔ̱n ɛ bi ɣɔn ɣöö bɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn bɛ jɛ pen mɛn dee la̱t kɛ kui̱ kɛ ɣöö bikɛ campaign bi kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ naath kulɛ jek nath dee cuɔ̱ŋ kä kɛɛl ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ duer. Ɛn ruac ɛmɛ jɛ ruac ɛn ca lat ɛ ji̱ UN mission kɛ kui̱ human right kiɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee raan derɛ cieŋ lɔr kiɛ derɛ mi nhɔk lɔcdɛ jɛ mɔ derɛ jɛ kuany. Kɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ naath cɛ kɛ pen mɛn dee kɛn lat ca lat ɔ nɔmɔ puɔ̱nydɛ ɛ duer kä ruaadɛ, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ci kumɛ South Sudan People Defense Force ci kɛn dee wä jɔɔc rɛy nɔmɔkä, kä ci kuäär a yot ram la Commissioner James Cɔl, cɛ mi ce̱t nɔmɔ bä ci jɛ dee lat bä. Wa tëë SPLM-IO tëë kɛ lua̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn derɛ duundɛ derɛ jɛ la̱t kɛ jɛ. Gɔ̱rɛ jɛ di ɛn mɛ cɛ gɔ̱a̱r jɔɔk T-shirt kädɛ kiɛ jɔɔk luudädɛ kiɛ ŋu mɛ cɛ gɔ̱a̱r kä kuakɛ nɔmɔ ca lat ɣöö cɛ SPLM cɛ jɛ concern kiɛ cɛ jɛ naŋ thi̱n thilɛ mi naŋ thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n cɔɔd la̱t in wi̱ni ca kuak ɛ tɔ̱ ca kɛ kɛp la kuak SPLM-IO ca kɛ kɛp, nath kɔn la dini South Sudan People Defense Force. Nɛmɛ dɔ̱ŋ mi kuɔlɛ related kɛ ta̱a̱ ɣöö nyieeny dee ni kä ro̱diɛn, ko ɛn nath in kɔn la̱t kɛ ŋuani kiɛ nyiŋ buɔ̱ni kɛ kui̱ kueny gui̱ni mɛn ba la̱t kɛ 2024. Ca lat ɣöö thilɛ dëëcni mi naŋ kɛ thi̱n. Dëëcni cuŋ kɛn bɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee kɛn naath dee kɛn kɛ gaŋ jɛn da̱a̱n la ka naŋ kä ŋuani. Duŋni ɣöö dee kɛ wä interfere kiɛ dee kɛ wä jɔɔc rɛy ti̱ti̱ ca lat nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ca ŋuani cakɛ dee kɛp. A jɛn da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱t, ci James Cɔl ram la a youth commissioner cɛ lat ɣöö bä kɛ thöp ɛ ni mi ca mɛn ca gɔ̱a̱r jɔɔk luɔ̱ɔ̱ni tɔ̱tɔ̱, ba kɛ ca kɛ kɔn ka̱m raar. Dee thiec kula ɣöö nɛ kä mi ka̱n kɛ ka̱m raar ŋu bi tuɔɔkɔ kä kɛn tɔ̱ kɛ kuak ti kua la̱t kɛ kɛ yio̱w, kä jɛn ɔ ba kɛ ɣöö kɛp dee kulɛ ka̱m raar di kiɛ dee kɛ woc di. Min car min jɛ kueŋ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n ɛn dee kɔn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r kɔn ɔ bi mal bɛ te rɛy wec kä South Sudan kiɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee na cieŋ kɛ jɛ gua̱a̱, thil riɛk kiɛ thil tɛ̈ri. Jɛn lɛr da̱a̱n dee kɔn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak naath kɔ̱kiɛn kä nhɔk ben ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV kɔ bi yɛ nuŋ lɛri kɛ kui̱ ŋuan tin kɔn ɛ tuɔɔk gua̱a̱th dan cikɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.